Jishu Khristawui mingli rāzangkahai saikorali ringkaphā salam midalei. Ringphāserda leira da khuiya, ithum achon hapta khaniva ithum chotlāk kahai atamli ngasunghaira. Mi kachungkha naongarābing shuti sāhaoda ramshong ungthuihaila leihaira, kaphungshong kāthuihaila leihaira. Ithum hili pamda khaleibing, Vareli kachichā khalei pamli ithumwui church li hithāda khokkha sāda masamphangrarlala, Vareliva phāserda leira da khuiya, Vareli khorumserda leira da shitsanga. Arui ngathor ithumli hiyākha khamathā tanja khamiwui vang Vareli ningshisa. Achon nang Sunday khani makāthura, church makakāwui ning sākazā maringkaphā tarākha lei kho. Ina phaningunga, achon nang Sunday khani makāthu kaji hi ithumwui COVID atam chi phaningung ngasaklāk china. Church makāthu kaji manglāli thāda ngarumsak makhaleiwui katheng maringkaphā. Mai namang seihā sāsāpai, namang worship sālapai, nashi shim khamang worship sālapai kha, Varewui laa semsem sālaga Sunday ngathor Varewui shimli khokharum kaji hili ringphākhamei malei kachangkhatmana. Chiwui vang eina ithum Vareli seihā sāsa. Ithumwui Manipur konungli shokda khalei otshot saikora hi ngaironda chingsang khavai ithum Vareli panglāk eina seihā sāsersa kaji hila latluishitda chi hāngkhangaina. Romania kaho apam chili okathuina ngachānlāk kahaiya rose garden akha lei chi. Rose garden chiwui aming chi Timisoara, the city of roses da hoi chi. Apam hiwui khamathā, apam chiwui kahak 9 hectares lānga da hāngda lei. Hi 1891 li inaugurate sāhai rose garden akhana. Yāmgui chili wonda khalei awon ayur 300 lāngda lei chimo. Ithum kayākhana rose awon ayur 10 theira kaji zangli do. Mi kachungkhana apam chiwui khamathā kala awonbing chiwui khamathāwui vang yaothui vāserra chi. Matailāk eina yaron ngalā leikashinao khaleibingna yaothui vāi chida. Kala shimpan thathar, shatzā thatharbingna yaothui vāi. Khiwuivang khala jiakha apam chiva romantic sālāka chida. Apam chili vākha preikhaniwui leikashi mataisanga. Apam chili vākha yaothui vākha leikashinao khani chiwui wuklung nganuisangda, nganuiunga, leishi ngasaka, leishi ngarokmei ngasaka chida. Leikashi mataisang ngasaka chida. Kha apam chiwui ngakhaikhang kahai akha chiya khikhala jiakha, rose bingwui anganam, nganamkaphā chi hāngkhavai maleimana. Kachikathā mi akhana rose garden chili yaothui vālaga apam chiwui eina shokthuihailala, apam chiwui eina thuihailala, mibingna, hiva hi rose garden li vāda leira da theishappi chi. Khiwuivang, ana vāzanghaoda rose garden chili vāzanglaga shokhailala, awui phonli rose wui anganam china phanrorhai chi, awui phonlila nganamhaoda, a kazat pam kachivali Timisoara wui rose anganam nganamhaoda, mibingna, mibing hi rose garden chili vāda leira da amachut sāi chida chi. Machutshapa, nganamshapa chi. Anganam einala theishapa da hānga. Arui ngathor Second Corinthians chapter 2 wui 14 to 16 li, azarva Mansakna leishilāk eina pāmihaira. Khristawui anganam, the fragrance of Christ kajiwui maramli ithum pheingarum khavai sāsa. Ina pāluishitkai, Vareli ningshi, kaja Khristawui lungli Varena ithumli khayui samphang ngasaka. Kala ithumli shichinlaga nganamkaphā anganam thāda Khristawui pongli apam kachivali ngayaovai. Kaja huikhuida khalei, kala shimānhaoda khalei athumli, ithum hiya Khristana Vareli kachigat, nganamkaphā anganam kathāna. Shimānkahai athumli ithum hiya kathi nganam kathāna, khangateibingwui vanga kharingwui anganamna. Mathālāk kahai tuina, rose garden chiwui khararchan chi phaninglaga, Varewui tuina khi hāngkhala kaji hila ithum pheingarum khavai sāsa. Athang ina hānghai rose garden Timisoara wui khararchan chi nawui ningli hailu, laga ithum hi pheingarum khavai sāsa. 146 BC atamli Romnaobingna, Rom shipaibingna Corinth kaho apam hi, Corinthians naobingna pamda khalei Corinth kaho apam hi rai rātālaga yuikhuihaowa jimo. Chi yuikhui khaleoda Greece kaho apam hi, konung paida Greece kaho apam hi Rome sorkarna munghaowa, munghaowa jidai. Rai chi yuikhui khaleoda Romnaobingna Greece kaho apam chi, Corinth kaho apam chi mamungphokranglaga, yuikhui thanghon zimiksho, Romenaobingna khi sākhala jiakha, Rome shipaibingna khi sākhala jiakha, shongfa khorei katonga apam kuimareida, sigui gari thaolaga, incense, ya? Nganam kaphā akhut ruilaga, ruitālaga, chuitā ngasaklaga, nganam kaphā thing, cedar thing, nganam kaphā myrrh, frankincense thotlaga nganam ngasaka jidai. Konung paida akhut chi khu ngasaklaga, ashina yuihaira, ashina yuikhuihaira kachiwui amahā sāda, zimiksho chi march sāi jimo. Corinth apam chili, Greece kaho apam chili marching sāi ji Romenaobing china. Procession sāda chi, katongana parade, laa sālaga, pung shaolaga, yuikhui kahaiwui anganam incense thotlaga sāda jimo. Paulna Corinthnaobingli kakapi atam tharan, Corinthnaobingli Romenaobingna yuikhui thanghon khi sākhala kaji chi phaningung khangasakdala, ya? Romenaobing khi sādo incense thotda jimo. Nganam kaphā nganam chi thotlaga rāyuikakhuiwui zimiksho atam chi Corinthnaobingna phaningungluishit khavai remind sāmilaga, Corinthnaobing, maphaningungli do, Rome shipaibingna Corinth yuikhui thang, Greece mung thang, athumna ruikatā anganam chili phaningung ngasaklaga, aja Khristawui anganam nganamlaga, na kachikathā anganam nganamda okthuilikhala da Corinthnaobingli kakapi kasāna. Aja Roman Catholic wui church li vākha, Syrian Orthodox bingwui church li vākha, athum incense tarākha shichinda. Anglican bingwui church li vākha, athum incense. Mi thihaola, athum akhut tarākha nganam kaphā perfume na da, meikhut khu ngasaklaga church alungli kanda shaolaga priest pana akhut tarākha rui nganam ngasak. Athumwui any special occasion kharā atam tharan kachikat, thar kachikat kasā kachivali athumna incense thottālaga sāi. Chi kachiwui eina kharākhala jiakha Rome atamwui eina, Romenaobingna yuikakhui atamwui eina chithāda zatkharā chi athumwuili anganam incense kaji hiva athum panglāk eina shikachin culture chi rāhaoda, zatkhanā chi leihaoda, church lila, sorkarlila, athum secular apamlila, athum incense hi panglāk eina shichinna da hānga. Aja ithumva chikathā maleimana. Iramshong ithum ngashanlila, ithum incense shikachin akhut kaji tarākha makhalei thai, ina phaningakha. Mayangmingna chungmeida sāi, athumbing Vareli khorumakha athumna thup sharlaga nganam khangasak tarākha lei, ithumwui Vareshiwuili ithumna chikathā chi tarākha maleimana. Kha Old Testament li kapai khaung atam tharanli ma, Old Testament liva incense haoda tarākha rikkatā ot tarākha sāsai. Vareli ningyāng ungkhangasak kaji chi, nganam kaphā thao chi ruitālaga, riktālaga, sā chi ruitālaga, riktālaga chiwui anganam chi khangasaklaga kazingram kashung khavai da Old Testament atamli rikkatā chungkhala sāsai. Kha Jishu Khrista rākahaiwui thiliva zatkhanā chi phalathaowa, zatkhanā chi ngacheihaowa jidai. Khrista rākahaiwui thiliva zatkhanā chi ngacheihaida ara Khristana nganam kaphā phukaphayā akha ngasāhaoda rikkatā ot masāluimana. Okathuili riktālaga Varewui ming vāshung khavai, Vareli nganam phākhavai da masāluimana. Khiwuivang Khristana sacrifice sāmihaowa, Khristana riktāmihaowa kaji chi kahāng sāna. Paulna Corinthnaobingli chi khararchan chi phaningungsaklaga nganam kaphā anganam chi incense rikkatā zimiksho atam chi phaningungsaklaga, hey, Vareshi, Corinthli pamda khalei Vareshinaobing, nava khi nganam nganamli do da khangahān kasāna. Khristali zangkahaiya ithumbingna shitkasang manga eina kachama mirin morei chili yuikhuihaoda, yuikakhui samphanghaoda ara khayuiya mirin chili ringphalungra, maikashi mirinli maringpaimana da hānghai phunglaga, verse 14 li, Vareli ningshi kaja Khristawui lungli Varena ithumli khayui samphangngasaka da hānghailaga, anganam aroma wui maramli hāngthuihaowa Paulna. Yang, nganālu ina pāga. Kaja Khristawui lungli Varena ithumli khayui samphangngasaka jihailaga, second part liva, ithumli shichinlaga nganam kaphā anganam thāda Khristawui pongli apam kachivali ngayaovai. Kaja huikhuida khalei kala shimānhaokida khalei athumli, ithum hiya Khristana Vareli kachigat nganam kaphā anganam kathāna. Arui ngathor, Tangkhul Baptist Church Checkon li Varewui tui hina hānglu jisi kaja. Paulna Corinthnaobingli hāngda khalei hi, aja Tangkhul Baptist Church Checkon-li leida khalei yaonaobingli khalatlu, translate sāunglu da hāngsi kaja. Christian life as sweet aroma. Jishu Khristali shitkasanga mibing, Khristali kazanga mirin hiya, shimshi kahaiya nganam kaphā, nganam kathāna da hāngkhangaina va. Khristali kazanga mirin hiya, shimshi kahai anganam, nganam kaphā kathāna jimo. Vareshi ithumbingwui hakmeikap kaji tanja akha chiya khikhala jilaga, i kazat pam kachivali Khristawui anganam nganam khangasak. Na khavā pam kachivali Khristawui anganam nganam khangasak kajina jimo. Varivarāwui anganam phungkazat, kala ngayao kazat kaji hina da hānga. Paulna awui mirinli ningshishon kaji akha lei jimo, chiya khikhala jiakha, a kazat pam kachivali Khristawui pao phungkazatwui vang eina, ali Varivarāwui mibingna, Khristali shitkasanga mibingna ngarokkhuingailāk eina ngarokkhuiya. Atam akhali khaliya mi akhana shimli chup chup shim shaokhailaga ot vāli khuihailaga shokhaowa jidai. Ana phaninga, khaliya mipā china phaninga, ina sāhai otsak hi khipākhana matheimara da phaninga. Kha police bingna pailāk eina awui khali, khipāna khali khala chi phāshokhaowa jida. Khiwuivang khala jiakha anganam, mipā chiwui perfume, anganam chi phāung phāvālaga, shim chili awui anganam leisāhaoda, police bingna pailāk eina anganam chieina phālaga phākhuihao jimo. Khristali kazanga mi akhana hiya, na kazat pam kachivali, na khavā pam kachivali, nawui anganam haimiya jikho shingra. Aja ithum Vareshina jilaga ithumna ithumwui anganam hi khi nganamli do? Na khi nganamli do? Nganam shirut kahai meikhut nganamlila? Khi nganamda leikhala chang kaji hi ngahān ngasakngailāka. Vareshi ithumbingna khavā pam kachivali iwui anganam haikhami kaji hi Paulna Corinthnaobingli phaningung khangasakna. Na kazat pamli nawui anganam haira kho. Nava kachikathāwui vanga kharinga nganam kho, kachikathābingwui vanga kathi nganam kho. Nava kachikathāwui vanga sokhami kho, kachikathāwui vanga na hi khonshat ngasā kho kaji hi Paulna remind kasāna. Ithumbingna Khristali kashura mi akhana chiakha, ina kazat pam kachivali nawui anganam aroma leingasakphalungra ishingra. Chi Varivarana ithumli demand sāya jidai. Naoshinao lapai, khararnao lapai, mathei, khipā khipākhala mathei kho kha, office li lapai, school li lapai, market khavāli lapai, shimli lapai, kali kali khavālala Khristawui anganam khanganama mi ngasālu chi ithumli kahāng sāna. Yo, thākha Khristawui anganam chi khili kahāng khala chi sālapai da. Khristawui anganam kaji hiva, Khristawui asak avā tamkhuilu kaji kahāng sāna va. Khristava khi nganam do da ngahān sālapai. Khristawui anganam literally awui anganam khanganam chili kahāng maningmana. Kha Khristawui asak avā, awui tākui kahai, awui acham aram, awui kharing kharak phaninglaga a thāda kharing. Khiwuivang do, Christian kaji hiva, Khristali kashurabing kaji dai. Christian kaji kakhalat hiva, Khristali kashurabing. Awui kashurana jilaga awui asak avāt masāma. Awui kashurana jilaga awui otsak matamkhuima. Awui kashurana jilaga ithumna ana khamatui thāda mamatuimana jiakha, iya Vareshi kasā hiya sākakhaninga Khrista khangamanna Vareshina kajina va. Mibingna nali yanglaga Jishu matheili do kaji hi Paulna Corinthnaobingli khangahānna. Arui ngathorla ithum rākāda khalei katongali chi ngahānngailāka. Khokharum laa number 222 li ashama kakupli ithum sāngarumra. Hili Mac Kinney na kakapi awui laa hili khi hāngkhala jiakha, nawui ngaso kapambingna Jishuwui khamashung hi nawui eina theikhui khavai alung ayar tharngasaklu jidai. Nawui eina theikhui khavai Jishuwui khamashung tui hi kazat kakar pam kachida hāngmilu, nawui eina theikhuiranu jidai. Nawui kasā khavā yangda athumna theikhuipaira, khamashung mang chitheishapta nawui eina theipairala. Nawui eina theipairala ishingra. Tangkhul church chekonli kāda khalei nawui eina theipaira ka matheipaira do, Khristawui anganam chi, Khristawui khamathā chi nawui eina matheipaira do, kaji hi ngahānkhangai kasāna va. Ruth Bell Graham, Billy Graham wui apreiva Ruth Bell Graham na khi hāngkhala jiakha, nganālu ina pāga, "A heart kindled by love for God will flow with the sweet attracting aroma of our Lord." Varivarali leikashi wuklung chiwui eina Khristawui shimshi kahai nganamkaphā anganam chi longkashokna. Mathānai. Varivarali leikashi wuklung chiwui eina Khristawui shimshi kahai nganamkaphā anganam chi longkashokna. China chi. Nana Varivarali kayākha thukta leishikhala kaji hi khamataiyana. Nana Varivarali leikashi, Varivarali leikashi. Na gaharili leikashi thāda leikashi. Nawui naoli leikashi thāda leikashi. Avana ngamangda khalei naoli, ya, richanghaira nao hi da monitor sāda, saklāk eina inao, ya, na richanghaola da naowui kachap machap mayangkharar tākam eina nana Varivarali leikashi. Chili ni chimo, Varivarawui Khristawui anganam nganamkaphā nawui mirin eina longshokki kaji chi, chili ni chimo. Ina Varivarali maleishimana jiakha, ina Varivarali, iva Christian na jilala, ina Varivara nawui wuklungna Varivarali leikashi maleimana jiakha, nawuili nganamkaphā anganam malongmana. Mibingna yangrālaga na hi Khristawui anganam manganamkhuimana. Mibingna yangrālaga nawui asak avat hi Khristawui asak avat maleimana nawuili. Chithāhaoda nali yanglaga mibing hi sokhami, na hi mibing vang sokhami mangasāthumana, kha khonshat ngasāthuihaowa. Chithāda chi. China, shingra, Vareshi ithumbingva, nana Varivarali leikashi chi mibingna yangrālaga athumnala Varivarali leishikhangai. Na Varivarali seihā kasā chi mibingna yanglaga, iva Varivarali seihā sāshonna, ila Varivarali seihā sāthuikahai phāmeiki jihaida, Varivarali seihā kasāna ringphāmei kachang haowaili, da phaningkakhui. Khiwuivangno ana church kāching kaji chi, khikha khalei, leilākda leirasa ila church kāthuikahai phāmeiki jihaida, da tamkakhui, nawui eina yangkakhui kaji hi leiphalungra kajina va. Paulna chi ithumli kahāngna. Vareshi ithumbingva, Varivarawui anganam khanganam mirinli ringki kajina. Mavareshibingna mavareshiwui anganam nganamki kajina. Vareshi ithumbingna Vareshiwui anganam nganamlaga ringki kaji ko, kaji hi mamalaiasa. Kakhaneli, gospel as sweet aroma. Verse 15 li kapā atam tharanli, hāshokda khalei chānkaphā hiya shimshi kahai nganamkaphā anganam kathāna. Athang Rome na Corinth yuikhui thanghon, procession, marching, parade kasā atam chili shikachin incense nganamkaphā anganam nganamlaga khuingasaklaga konung chili khuikhangasak chi, chānkaphā hāshokli kahāngna. Chānkaphā hāshok pam kachivali Varivarawui nganamkaphā khuthi khuingasaklu kaji chi kahāng kasāna. Huikhuida khalei kala shimānhaokida khalei athumli ithum hiya Khristana Vareli kachigat nganamkaphā anganam kathā ko, ishingra. Khristana Varivarali kachigat nganamkaphā anganam chi kakhili kahāng do, chila paida. Khristana Vareli kachigat nganamkaphā anganam kathāna. Yo, Khristana Varivarali khi chigat haili do, nganamkaphā anganam chi khili kahāng do. Naomayara ana Jishu Khrista ana okathuili morei kaphunga ithumbing kavang thikhami kaji hi Varivarawui vanga, Avāva Varivarawui vanga ningyāng ungmeikap kaji akhana jida. Naomayarana kathiwui vang Varivarana ningyāng unga jida, Avāvana ningyāng unga jida. Ithumwui ngachaili mikumo khipāna nawui nao kathiwui vang eina Avāva, nana, ya, ningyāng ungna inaomayara thihaira da khipāna hāng do. Mikumo ithumna chi maleimana. Kha Varivarana awui nao kathiwui vang ningyāng unglāka. Ithumna theology tamakha propitiation da katam term sāka, theological term sāka. Propitiation. Khi do, china khi hāng do. The death of Christ fully satisfied the will of the Father. Avāva Varivarawui kaphaning ungkashung atam chi khikhala jiakha Khristana kathi zimiksho china jida. Khristana thithanghon Avāvana chapa jila. Khristana thithanghon Avāvana wukkhanang haowa machilākmana, Bible li kapā atam tharan. Kha Khristana morei kaphungabing vang thithanghon, Varivara, Avāva Varivarana awui kaphaning ungshunghaoda penlāk haowa jidai. Ithumwui ngachaili, ithumwui ngachaili, iva Vareshina, iva Khristana thimikahai chili kazanga sharuk khuikahai mi akhana jilaga, ithumna Khristawui anganam manganammana jiakha, ithumli Varivarana sāngasakngaimeikap kaji akha chiya khikhala jiakha, revai khuilu, revai kazaklu, nganamkashi chi revaitaolu, laga Khristawui anganam nganamda okthuilu kaji hi kahāng sāna ishi ngarā. Yaron khamathā akhana, ngalā khamathā akhana, church li or hall akhali nathum pamser leilaga, anganam nganam phālāk kahai perfume kaplaga rākazang atam tharanli, anganam china nathum katongli pamda khalei yarui chili nganam kharā atam tharanli, nganam phāna ya, nganam chi kachiwui eina kharākhala da ithumna kapai yangdala. Ha? Nganam phālāk eina kaplaga rākazang rākakān atam tharan, ya, nganam phāna ivai da kakhane second look mingaida, mipāva chili, shanaopāva chili, mayarapā chili. Zat kayākha mathā, ngalā kayākha mathā matheimakha, ana hutta nganam phālāk kahai perfume anganam kaplaga kānthuikahai atam tharanli, nganam phāna ya da yangkhung tākama. Vareshi ithumli, mavareshibingna second look khami hi kali rārakhala jiakha, Jishu Khristawui anganam nganamlaga kazat atam tharan, mavareshibingna, Varivarali makathei mina nali khanishida yangra jidai. Laga second look kaji hi danger sākha sālaga, sokhami sākha sokhamina jidai. Nana Varivarawui anganam nganamlaga kazatwui vang eina, nali second look, khanishida akshimang khina ni mashapmana, kha anganam chi nganamkhui eina nali khanishida yang, ya nganam phāna da yangkha yanghaira. Maningakha laa kashong, mavareshibingna, nawui nganam kaphā sākhavāt acham aram otsak chi theilaga, nganam kaphā khanishida khanganamwui vang eina second look khangami chili, nali rekrekngai. Chiwui vang nala chi ithumwui church khup khup kongluida khalei hi. Chiwui vang nala chi Vareshinaobingli rekrekda khalei hi. Pao khamathā hiya, kachikathāwui vang sokhami sāhaowa, kachikathāwui vang judgment, condemn kasā sāthuihaowa jidai. Paulna chiwui vang eina ana pao hākashok atam tharanli, kachikathāwui vang pao khamathā hi stumbling block na, kachikathāwui vang blessing na da hāngdala. Ha? Aja ithumna pao Vareshibingna pao hākashokwui vang, mavareshibingna athumwui vang stumbling block akha ngasāhaoda athumbingna ithumwui church thotngaidala, ithumwui church horkhaingaidala, ithumwui church sākhaihaodala. Vareshibingli rekrekdala. China, ishi ngarā. Nana kazat pam kachivali, either way, hivaklapai, hivaklapai, nali second look miki kaji nawui anganamwui vang kho. Maningakha nali khipānakha second look mamimana. Kaja huikhuida khalei, to those who are saved, kala shimānhaokida khalei, to those who are perishing, athumli ithum hiya Khristana Vareli kachigat nganamkaphā anganam mathāna. Leikashiyabing, nawui mirin hiya Vareshibingmangli maningmana, mavareshibinglila shimshi kahai nganamkaphā thao akha thāda, perfume akha thāda okthuilu kaji hi hāngkhangaina. Laa kashong thukmeida yangluishit kaji tharan, Khristali kashura ithum hiya, ithumna hāshokda khalei chānkaphā hila kaikhawui vang kathi anganam ngasāthuihaowa, kaikhawui vang kharing anganam ngasāthuihaowa kaji chi chili kahāng sāna. Awo kasārnao akha hi morhā zārut hai jimo. Thang awui ari ngarābing china awopa chi pilaga morhā chili nganamshilāk kahai ari akha teimihao jimo. Morhā chili katong nganamkashi ari teimi, a pilaga thui mathuklaga, ta thui nganamyangla, as, shim hi nganamshinaira, da hāngi ji awopa china. As, room hi nganamshinai, ta kitchen vāyamzang, kitchen hila nganamshinai, nganam, kitchen hila nganamshinai vai. Awui bedroom shong yongkalaga, awui common room shong yongka china, common room chilila nganamshinao, nganamshinai. Chi. Hena na kayāng hi yamshokla kayāng, yongshokla kayāng, shimlung nganamshinaira kayāngli yongshoklaga, shok nganam china horzakda anganam chi, nganamkashi. The whole world stink. Okathui katong hi nganamshinai da awopana hāngi jidai. Awopana makathei akhava, awui morhāli nganamkashi ari neomihaira kaji a matheimana. Kali nganamkashi do, a khalattana nganamkashi dai. Okathuina nganamkashi maningmana, room hina nganamkashi maningmana. Kha awui morhali nganamkashi akha dalei, a chi matheimana. Ithum Vareshi kachungkhana nawui mirinli nana nganamshirut kahai sāri ngavailaga, nganamshirut kahai cham aram asak avat kharing kharak mirinli ringlaga, nawui nganamkashi hi na khalattana matheirarthuda, mi okmibing hi nganamshinai, shim hi nganamshinai, okathui nganamshinai da okathuiya mi kachungkha Vareshi kachungkhala ngavai jimo. Chibing chili kahāngna. Varena, rivailu, rivailu, na khi nganam nganamli to achi. Rivailu. Romaniali khalei Rose Garden chili yaothui khavā kachivana apam chiwui eina thuihailala, rose nganam nganamhaoda mibingna Rose Garden li vāda leira da khamachut. Khamachut, khamachut tākam eina. Nana arui ngathor Proho shimli Khristali shitkasanga mi akha sāda Proho shimli kharā. Proholi khavā. Proholi seihā vāsākakhui. Nana church wui eina shokhailala, nawui pamli, nawui workplace li, nawui office li vālala, Khristawui anganam khanganam kaji hi Paulna ithumli sāngasakngaimeikap kaji akhana da kahāng sāna. Ishi ngarā, Varena ningchāngmeikap kaji akha lei, Khristawui, the fragrance of Christ, Khristawui anganam nganamda kharing kaji hina. Varena ningkachaimeikap kaji akha lei, na khalattawui nganamkashi chi maraitala, nawui nganamkashi chi mibingna na da perfume kapsanglaga nawui anganam chi suitā khavai hotkhanābingli Varena ningkachailāka. Na khalattawui anganam nganamkashi chi rivaitaolu, pheomathālu, laga nganamkaphā Khristawui anganam nganamda ringlu kaji hi ithum saikorali Corinthnaobingli hānglaga arui ngathor Tangkhul Baptist Church Checkon rāshungda ithumli chānkaphā hi rākashungna. Varena ithum saikorali somiranu. Aja haptali sāvāngida khalei kazat apam kachivali Khristawui anganam nganamda zatser khavai sāsa. Coming Sunday li situation mamathāmeithuda makāthu chila shokpai. Mathāmeihaoda chungmeikharda rākala shokpai. Matheimana, kha na kazat apam kachivali Khristawui anganam nganamlaga zatsa kaji saikorali arui ngathor chānkaphā hi hāngkhangaina. Varena ithum saikorali somiranu. Amen.